Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do reaction, and we're diving back into The Sign. We're diving into episode 4. And this show, it's very intriguing. Like, there's so many places that this storyline could go. I don't know how many episodes the series is supposed to have, so I don't know how in depth we're going with any of these particular storylines, but it's just very interesting. And there's been a lot of you guys in the comment section who have commented similar things like, this show is so fascinating, it made me want to go, and it's the first show I've ever watched that made me go research about the Naga or research about this, that, the other. And I started to a little bit. There's, you know, God knows how much lore and documentation and just lots of stuff that you could read up about the legends and whatnot, and from different cultures have different interpretations of this, that, the other. So I've done a little bit of exploring, not an abundance. I'd probably love to do a little bit more, but we're gonna just dive into this episode and see if they give me any other details about it, as well as just where the rest of the general storyline is going. We left off with the task force getting their first assignment, and they are trying to solve the case of who the murderer is in this assaulter killer person thing. Yeah, so let's just dive on in. And hey guys, don't forget about that challenge I gave you guys on the community tab of my channel, where if we get the Drama Llama Twitter account to 500 subscribers by the end of the month, then I will start releasing one of my patron exclusive series here on YouTube. And if we get it to 1,000 subscribers by the end of the month, then I'll start releasing 2 of those series. So that includes His Man, Boys Planet, Fairy Magic Thailand, Vincenzo, and The Devil Judge, which are all series that I've started diving into more and more over on Patreon. When I gave you guys a challenge, we were only at 127 followers, and now we're at 280 followers, at least as we're recording that. So we're more than halfway to that first benchmark. We can do it. We can do it. I believe in you guys. I believe. คุณจะบอกว่าคุณคือคนสังหารนายกรแต่คุณถูกฆาตกรอีกคนบังคับให้ทำเหรอครับใช่ค่ะฉันถูกบังคับแน่ใจนะครับว่าถูกบังคับไม่ได้ทำเพราะต้องการแก้แค้นเพราะคุณแจ้งจับผู้ตายที่กระทำชำเราคุณแต่คดีถูกยกฟ้องไปก่อนฉันถูกบังคับค่ะฉันถูกจับตัวไปแล้วก็บังคับให้ฆ่ามันฉันกลัวมากค่ะ Okay. ฉันไม่ได้อยากจะทำ Plot แต่ twist. ว่าพอเห็นมันตายฉันก็รู้สึกดีใจเพราะว่าคนอย่างมันจะได้ไม่ทำ It's like, I didn't want to kill him, but when I saw he was dead, I was kind of happy about it. เขาหมายความว่าถูกไปเล่นข่มขืนเหรอเพศไหนก็เป็นเหยื่อได้ทั้งนั้นแหละ Facts. ผู้ตายชื่อโอ Facts. เพิ่งพ้นโทษจากคดีข่มขืนลูกเลี้ยงแล้วก็มาก่อเหตุซ้ำคุณบอกว่ามีคนจับตัวคุณไปขังไว้พร้อมกับพ่อเลี้ยงคุณจำหน้าผู้ชายคนนั้นได้ไหมหนูจำไม่ได้ It's like, I've been through a lot. ใครก็ไม่รู้อ่ะเอาผ้าเช็ดหน้ามาปิดที่จมูกหนู Oh, not this hideous clown mask, Lord. ถูกไปตอนไหนไอ้บัสแล้วหนูก็จะไม่ได้ว่าไปอยู่ที่นั่นได้ยังไงบัสช่วยกูเร็วเร็วดิคุณจำสถานที่ที่คุณถูกขังได้ไหมมันเป็นห้องสี่เหลี่ยมมันมืดแล้วก็สกปรกมากแล้วก็มีอุปกรณ์สำหรับทรมานเยอะไปหมดตอนที่คุณอยู่ที่นั่นฆาตกรได้อยู่กับคุณตลอดเวลาไหม
I mean, technically, I guess I'm the killer because I had to do it. ตอนมันมามันจะใส่หน้ากากตัวตลก Or did you were just there and they killed? I have ใส่ชุด questions. ดำคอยออกคำสั่งให้หนูทำตามสิ่งที่เขาบอกอ่ะหนูไม่ทำอ่ะมันจะทรมานหนูกลัวหนูเลยต้องทำตามสิ่งที่มันสั่งให้ ผู้ตายพยายามตามจีบคุณ แต่คุณไม่ได้สนใจและปฏิเสธไปใช่ไหมครับ มันเป็นในโรคจิต มันพยายามจะข่มขืนฉัน พอฉันแจ้งตำรวจ มันก็เที่ยวไปบอกว่าฉันแต่งตัวโป๊ยั่วมัน เพราะอยากนอนกับมัน ทำไมคะ การที่ฉันใส่สั้นใส่เปิดเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของฉัน พวกมันมีสิทธิ์อะไรมายุ่งกับร่างกายฉัน Preach. Number of times I've said that too. Not about myself, just in general. How people dress is not an invitation for you to lay your hands on แล้ว them. จำได้ไหมว่าคนที่ใส่หน้ากากบังคับให้คุณฆ่าผู้ตายยังไง ตัดลิ้น Ooh, Lord, that squirted. สูงเชี่ยน เฉือนอวัยวะเพศ That one didn't squirt quite as much. แล้วก็ยิงแสกหน้า แล้วชิ้นส่วนอวัยวะเพศอยู่ที่ไหน This is an intense opening sequence. My goodness. ผลพิสูจน์จากนิติเวชศพทั้ง 3 ถูกทำความสะอาดก่อนจะทำการแขวนคอ ส่วนบริเวณที่พบศพทั้ง 3 ศพก็ไม่พบรอยนิ้วมือผู้อื่นจากศพของเหยื่อครับ และไม่มีพยานพบเห็นหรือวัตถุพยานใดๆ แล้วผลวิเคราะห์ที่ให้ทั้ง 3 คนเข้าเครื่องจับเท็จผลออกมาปกติทุกอย่างครับ หลักฐานในที่เกิดเหตุก็มีร่องรอยและDNAของเหยื่อ คนร้ายทำงานรอบคอบมากครับ ไม่ทิ้งหลักฐานอะไรเอาไว้เลย God, that man is ศพที่ fine. 1 ถูกพบแขวนคออยู่บริเวณกลางป่า ศพที่ 2 ถูกพบแขวนอยู่บริเวณป้ายบอกทางริมถนน และศพที่ 3 ถูกพบแขวนอยู่บริเวณริมคลอง ซึ่งทั้ง 3 ศพกระจายอยู่บริเวณป่าล้างที่เคยใช้เป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลจิตเวชมาก่อน สภาพทั้ง3ศพเนี่ย มันฟ้องว่าฆาตกรไม่น่าจะมีคนเดียวนะครับ ฆาตกรจงใจทำแบบนี้ ผมว่าฆาตกรมันต้องการที่จะส่งสัญญาณเชิงสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง แล้วยิ่งฟังจากคำให้การของผู้ต้องหาทั้ง 3 คน ที่บอกว่าคนที่จับพวกเขาไป ก็ทรมานพวกเขาเพื่อบังคับให้ฆ่า ปั่นหัวพวกเขาจนความกลัวกลายเป็นความแค้นและลงมือฆ่าโรคจิตชัด แต่สิ่งที่ทั้ง3คนนั้นได้เล่านะครับ มันดูเหลือเชื่อไปเหมือนกันนะครับ ใครจะบังคับคนทำเรื่องอะไรแบบนี้ แต่ผมก็นึกถึงคดีหนึ่งที่เคยเกิดขึ้น ที่มีกลุ่มผู้หญิงร่วมมือกันฆ่าแฟนเก่าที่ทิ้งพวกเธอไป แล้ววางแผนกันว่าเกิดเหตุโจรปล้น ผมว่าคดีนี้คล้ายเหมือนกันนะครับ Okay. พวกเขาอาจจะร่วมมือกัน แต่ผมคิดว่าทั้ง 3 คนไม่ได้โกหก จากการที่ผมไปเช็คเทปการสอบสวนและการตอบคำถาม การตอบคำถามของพวกเธอไม่ได้วกไปวนมาหรือคิด ลักษณะการตอบไม่ได้เหมือนกับการท่องจำแต่เป็นเหมือนกับการเล่าเรื่องจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ด้วยน้ำเสียงที่เหมือนเดิม ผมคิดว่าทั้ง 3 คนไม่ได้โกหกครับ ผมเห็นด้วยกับตรงไทยนะครับ Also, you had them do a lie detector. ผมจ้องตาเธอไม่หลบตาผมเลยครับ ถ้าพวกเขาถูกบังคับให้ทำจริงๆ เป็นไปได้ไหมครับ ว่าคนร้ายที่บังคับให้พวกเขาทำอาจจะเคยถูกใช้ความรุนแรงหรือข่มขืน เลยทำให้มีความโกรธแค้น คนร้ายเลยวางแผนทั้งหมด เพื่อระบายความโกรธแค้นของตัวเอง คดีนี้ผมจะแบ่งพวกคุณออกเป็น 2 ทีม พญาทานใหญ่ไปตามสืบย้อนหลังดูว่าก่อนที่ผู้เสียชีวิตจะถูกจับตัวไป ได้ไปพบหรือไปเจอใครมาบ้าง สิงห์ธงไทยเข้ม เอาคำให้การจับผู้ต้องหาทั้ง 3 คนไปสโคปให้แคบลง
ดูว่าสถานที่ที่ฆาตกรใช้ฆ่าและกักขังเหยื่อคือที่ไหน และเช็คกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบให้ละเอียดทุกตัว หาร่องรอยของคนร้ายให้เจอ ผมไม่เชื่อว่ามันจะไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลย Sometimes. ฮัลโหลตัวเองเขากำลังจะกลับแล้ว อยากกินอะไรบ้างเดี๋ยวเขาซื้อไปฝากฮะ Not you. Go away. อะไรนะ ตัวเองอยากกินเขาเหรอ ได้ Oh. เดี๋ยวเขารีบกลับนะครับ She said, come home and bend over, baby. Same. If I'm married to that man, ไอ้ทัน child, วันนี้ eat กูไป that ส่ง man ไม่ every ได้นะ night. มึงกลับก่อนพยานะไอ้พยามึงฝากมาส่งไอ้ทานหน่อย ได้ ไปก่อนนะ เฮ้ยพี่ใหญ่ He said, I got somewhere to be. My beautiful wife want to eat me. ไปเดี๋ยวกูไปส่ง เดี๋ยวกูเรียกแท็กซี่กลับเอง บ้านมึงกับบ้านกูคนละทางกัน Oh, yes, we still have this tension between them that's unresolved from our wrestling match. บอกกูจะไปส่งไง เดี๋ยวกูกลับเอง กูบอกว่ากูจะไปส่งเองไง I said I'll drop you off. I said I'll take a cab. เฮ้ยทานนายพยา เดี๋ยวคืนนี้กูจะกลับไปหาข้อมูลจากทุกทางที่เป็นไปได้ เพื่อที่จะได้รวบรวมเอามาหาตัวฆาตกรให้ได้มากที่สุด มึง2 คนรีบๆกลับไปนอนกันได้แล้ว พรุ่งนี้มีงานต้องลุยกันต่อเยอะ เรามีเวลาไม่มากนะเว้ย แต่เวลาของเปิ้ลมันจะคุณตัวมาเลยป้าหวะเดี๋ยวคืนเนี่ยเดี๋ยวเปิ้ลจะแย่น้ำปูน้ำพ่อนึ่งตัวแจก ให้เวลาไหม เดี๋ยวจะนวดตัวเองใส่ He will continue to shoot his shot. เฮ้ยเพื่อนเบบี Get you a man that calls you baby in public. ไปกูหิวแล้ว I said I'll call ไม่ a หิว cab. จะกลับบ้าน แต่กูหิว ไปกินข้าวเพื่อนกูก่อน เดี๋ยวกูไปส่ง Look, you're already pushing it that he's willing to go with you. Don't you grab me like this unless you're about to throw me into a wall, sir. I mean, you're already lucky that he's agreeing to let you take him home. Don't push your luck with dinner. หน้ากูจะพัง ไป ไปดูลูกค้านู้นอ้าวเอาไง โหแล้ว นี่ มึงสั่งมาเยอะขนาดนี้มึงจะกินหมดเหรอวะ วันนี้กูยังไม่ได้กินข้าวเลย มึงก็ยังไม่ได้กิน กูเห็นมึงอ่านแต่แฟ้มคดีทั้งวันอ่ะ กิน กูอยากปิดคดีให้ได้เร็วที่สุด กูลองไปอ่านทบทวนคำให้การของทั้ง3 คนนั้นมา กูสงสัยเรื่องเสียง เสียงที่ทั้ง3 คนนั้นได้ยินนะ What noise? ถ้าเรารู้ว่าเสียงนั้นคืออะไรนะ กูว่าเราต้องรู้สถานที่เกิดเหตุว่ามันอยู่ที่ไหน เสียงตรงนั้นมันดังมาก น่ารำคาญ มันได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้น่ารำคาญมากเลยอะ แล้วมันก็มีเสียงดังอ่ะทำให้หนูประสาทเสีย Okay. Any more description about this เลิกคิดเรื่อง noise? คดีแล้วแดกเข้าไปซะ Was it a grinding? Was it a banging? Was it a humming? Was it a high pitch, low pitch? เฮ้ย แล้วมึงว่าฆาตกรเนี่ย เอาอวัยวะเพศของศพอะไปทิ้งไว้ที่ไหนวะ He's like, girl, this is not the romantic talk I want to have right now over dinner. เอาไปเลยอวัยวะเพศ เล่นอะไรวะเนี่ยเลอะไปหมดแล้วเนี่ย อยากได้แล้วไม่ใช่เหรอ ขอโทษครับคุณยายเป็นไรไหมครับ Oop, psychic vision. อายุไขเราอะสั้นนะ Like hell it is. น่าจะตายตั้งแต่เด็ก แต่พ่อแม่ของเรา ยกเราให้พระ เพื่อจะต่อดวงชะตาชีวิตของเรา เราถึงได้อยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ Ma'am, who are you and why are you spouting this out at me? พ่อหนุ่มต้องระวังเจ้ากรรมนายเวรของพ่อหนุ่มให้ดีนะเขาอยู่ใกล้ตัวพ่อหนุ่มมาก เขากำลังจ้อง Okay, but ma'am, who are you? ชีวิตพ่อหนุ่ม I was just out here talking about genitals trying to enjoy my dinner. What is this? ขอตัวนะครับ Also, the abbot already told me this. Who are you, ma'am? And how did you not hear anything, Paya? อย่าปล่อยมือพ่อหนุ่มคนนั้นเด็ดขาดอย่าปล่อยให้เจ้ากรรมนายเวรเก่าของเขา
พาเขากลับไปได้ I need to know more about his past life. ฮัลโหลนี่ พี่พยาอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวพี่โทรกลับ เดี๋ยวพี่กำลังจะกลับบ้านแล้ว รีบเลยคุณย่าเป็นห่วง I mean, girl, she ain't gonna just stand there and wait for you to finish your call. She's some random stranger who popped up and gave you some spooky premonition. She's not just gonna sit there and wait for you. นี่มึงมองหาใครวะ ก็ยายคนนั้นน่ะ กูหันไปรับโทรศัพท์แป๊บเดียว ยายแกก็หายไปแล้ววะ กินเถอะ I mean, you turned long enough that anybody could have walked away. เฮ้ย แต่เมื่อกี้เนี่ยยายเขาทักกูเหมือนที่หลวงพ่อมึงทักเลยวะ หรอวะ Okay. What in the Beauty and the Beast is happening right now? Her ugliness melted away to reveal a beautiful enchantress. Lord, what is happening in child? กลับไปนอนบ้านตัวเองเตียง I saw that thumbnail. Hold on. What are we getting into right now? Hold on. Hey, ประธานมึงเป็นไรปะเนี่ยเห็นสีหน้าไม่ดีตั้งแต่ร้านข้าวต้มละ กูไม่ได้เป็นไร ไม่มีอะไรหรอก เจอกัน อย่าปล่อยมือพ่อหนุ่มคนนั้นเด็ดขาดอย่าปล่อยให้เจ้ากรรมนายเวรเก่าของเขาพาเขากลับไปได้ But why? What would happen if he were to let that happen? Is it Armageddon? Is the end of the world? Or is he just gonna die? Like why everybody so worried about this man in his past life? กรมทหารราบ11นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราพามาในกรมทหารทั้งทีนะฮะครับภารกิจของเราที่จะให้แขกรับเชิญของ จากคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะตำรวจระบุว่านี่คือคดีฆาตกรรมต่อเนื่องและตอนนี้ตำรวจได้โอนคดีนี้ไปที่หน่วยสืบสวนพิเศษ IDF เพื่อดูแลแล้วนะคะและล่าสุดมีผู้ต้องหาเข้ามามอบตัวแล้ว3รายเจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนหาแรงจูงใจเรายังคงติดตามความคืบหน้าคดีนี้อย่างใกล้ชิดนะคะและจะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะพ่อหนุ่มต้องระวังเจ้ากรรมนายเวรของพ่อหนุ่มให้ดีนะเขาอยู่ใกล้ตัวพ่อหนุ่มมากเขากำลังจ้องที่จะเอาชีวิตพ่อหนุ่ม Oop, child. Like, damn, they're closer than I thought. Be a real good time to have a baseball bat or something handy. Granted, it's just Paya, but still. Maybe protect yourself when you go to answer the door. Yes. Good boy. And you need to calm the fuck down at my door. I am trying to sleep, whoever the hell you are. Also, why are we not do you not have a peephole? เอาพยา กูเอง I was gonna ask why you weren't looking through the peephole. No, you got a peephole, bitch. Why aren't you looking through the peephole? ทำไมมึงยังไม่กลับอีกวะ คืนนี้กูจะนอนห้องเดียวกับมึงอะพอดีรถกูสตาร์ทไม่ติด ดึกแล้วกูจะตามช่าง ทิ้งรถทิ้งกุญแจไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจัดการให้ ไม่ต้องเสือกเลย รถกูจัดการเองได้ Are you gonna let your grandma know that you're not coming home? กลับไปนอน She was บ้าน worried ตัวเอง about เตีย you. งสบายๆไม่ดีกว่าเหรอวะ โธ่มึงคิดว่ากูอยากนอนเตียงเดียวกับมึงเหรอวะ Yes, yes, I do. I would like that to happen. ถ้ากูอยาก Yes. นอนเตียงเดียวกับมึง มึงจะไม่โอเคเหรอ จะนอนไม่นอนก็เรื่องของมึง Well, don't say that now. I'll sleep right on top of you. ขอบคุณมาก
ขอบคุณสำหรับที่นอน ไปได้แล้ว กูจะนอนโซฟา มึงไม่นอนห้องนู่น But you can't sleep in jeans. ไป เฮ้ย เดี๋ยว กู Exactly. Please. Thank you. Thank you. Not just because I want to see him half naked, but also because it's just terribly uncomfortable. เอ้ยทานเอ้ยมึงทำอะไรของมึง กูจะเอาเสื้อ I'm just trying to grab what's mine. Yeah, you better thrust it up to the sky, baby. ตามสบาย I mean, he's taking off his pants. I think he already is. มึงพูดเองนะ Does that mean he gonna sleep naked then? Legs. Come on, legs. ตามสบายแล้วนะโอ้ย I feel like your home would have no shirt. If I had to guess. Okay, come on, romantic hand washing. การที่มึงเจอกูชาติเนี่ย มึงจะบอกว่าชาติที่แล้วเราเคยสัญญาอะไรกันไว้หรอวะ แล้วถ้ามันเป็นเรื่องจริง Could be. มึงสัญญาอะไรกูไว้ ชาตินี้มึงถึงได้คอยตาม คอยช่วยกูแบบเนี้ย Oh, nipples. เข้ามาทำไมวะ อาบน้ำด้วยดิ Yes, please and thank you. Come on, back tattoo. Nipples. Oh, god damn. I forgot how frustrating shower time was in this series. See, that the true villain of this series, the damn censorship bar. Girl, it ain't nothing you ain't seen already. Y'all took all those police showers. I remember. Oh, Lord, yes. Press me against the glass. Please, Daddy. Because this fine-ass half-naked man is about to stab me in my belly button while pushing me up against this glass. It's a dream sequence. If it's not, this escalated very quickly. Oh, Lord. You better caress his neck. Y'all better kiss in the shower? But is this a dream ass? Is this a dream sequence? Is this not a dream sequence? I don't know. Oh, you better, okay. Oh, Lord, no preparation. We just diving in hot and... He said we ain't gonna do no foreplay. I'm gonna just flip you around and just... Okay, nipples. Belly button. Okay, there we go. I was gonna say, this escalated too quickly. I'm not upset, but like, it just... Yeah. ปั่นเหี้ยอะไรวะเนี่ย I don't know, but you might want to make sure that your drawers are still dry. Legs. Oh, Lord, you don't even have a door to separate so he could hear all the moaning and groaning happening. Girl, same. Yes, let's I mean, we can linger on that shot a little bit longer. Oh, he's like, I'm a... Oh. I was like, Lord, please don't assault this man in his sleep like this. You can look, but don't touch. Baby, I need you to put one of these pillows under your head to support your neck. Okay. Interesting.
I love all the songs in this series that just make me think of fireflies. Girl. Yes, caress the booby. Nipple. Girl, watch the meat. The meat in the pan, not that meat. Well, watch both meats, but the one that's liable to burn right now. Yes, baby, pay attention. Lord. Focus on one meat at a time. Lord. Lord, that is a beautiful man. Oh. I'm gonna say, he's wearing underwear. We can already see it. Oh, I don't know why he had the towel around his waist with the underwear on. Don't make no goddamn sense to me, but okay. Whatever. I would have just come out in the underwear at that point, but... See, Tarn sitting there like, why you gotta fuck shit up and put on pants? Did nobody tell you to do this? Bitch, you better stop it! Again, I don't know if this is a dream sequence or not, but you better stop it, bitch! Bitch! Bitch, you about to... I'm about to throw you on this couch and you're gonna get it raw with the quickness. You better stop it. Bro, don't nothing central gotta happen about this damn ketchup exchange. Oop. Oh, I'm so sorry. Here, let me lick it off real quick. Oh, yes, let me rub, please. Here, let me, yes, I'll get it out for you. I'll get it off for you, don't worry. Yes, I would. Yes. See, that's the good thing about... Okay, it's a sliding door, gotcha. See, that's a good thing about having a boyfriend who's roughly the same size as you. You got double the wardrobe now. But the bad thing about it is now he's putting on clothes again. I'm very upset about this. I don't know why y'all are risking wearing these pristine white clothes when y'all out here playing with ketchup. Girl, you ain't as big as Yai. Yai is swole. He thick. You ain't got all that. Girl, I saw the jeans you came up into this house with, okay? You ain't got no room to talk. Hello ครับพี่ใหญ่ เฮ้ยทาน พอดีกูรีบออกมาว่ะ เพราะไอ้สิ่งมันแจ้งว่าเราควรหาข้อมูลซ้ำจากกล้องวงจรปิดร้านกาแฟ ก่อนที่มีนาจะถูกลักพาตัวไป ยังไงมึงรีบตามมาที่นี่เลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมรีบไป เฮ้ยไป เฮ้ยมึงจะไปไหน กูจะไปเรียกแท็กซี่นี่ไง Just take my bike. วะมานี่ It's magically fixed now. ไปมานี่
เอา But you told me it didn't work. เอาไหนบอกว่ารถมึงเสียไงใช้ได้แล้วเครื่องมันร้อนอ่ะพอได้พักก็คงรถมึงมีระบบซ่อมแซมตัวเองด้วยบ่นอะไรนักหนาไปขึ้นรถ It's like, girl, don't ask questions. Let's get your fine ass on here. ไป That man is too fine. เอาพี่ใหญ่ มามอไซค์เหรอ ใช่ แล้วมึงไม่ต้องคืนหมวกเขาเหรอวะ ไม่ต้องคืน สวัสดีพี่ มาด้วยกันเหรอ มันผ่านมารับพอดี เป็นเชี่ยอะไรเนี่ยกางเกงมึงครับจังวะ เก่งเฮียทานแม่งโคตร It's like, shut your goddamn mouth. It's like, bitch, what secrets are you keeping from me? Like, oh, okay, really? I've been trying to ship this together for a while. Okay. คุยงานไม่ใช่หรอไปดิไปพอดีกูนัดคุยกับน้องกูไว้น้องสตาร์อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นพอดี Oop. เด็กเชี่ยแล้ววะ ของกูเอง Oh, praise Jesus. It's just unfortunate your underwear is also black. กูไม่ดูแลวะ I mean, I guess it's fortunate, so it's less noticeable. แล้วมึงไปจัดการกับกางเกงมือนี้ไอ้พญาน้อยมันชี้หน้ากูอยู่ ซื้อเกงเหรอ I mean, I would love for it to point in my face. That sounds like a fantastic breakfast. อะไร เปล่ามีอะไรจะเล่าให้ฟังไหมจ๊ะ Yes, we're here to work. คุยงาน Focus. รอพญาก่อน มึงคิดอะไรไม่มีอะไรเว้ย กูยังไม่พูดอะไรเลยนะ Put that little smile on your face. Tell me something. You might want something to คือ happen. ยังไง ยังไงเฮียอะไร คุยงาน เฮ้ย ทุกคนลงภาพวงจรปิดมีเท่านี้แหละครับ แล้ววันนั้นพอจะจำได้ไหมครับว่ามีอะไรที่มันผิดสังเกตบ้าง จำไม่ได้จริงๆอะครับ Except. เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ ตามรายงาน ร้านนี้คือร้านสุดท้ายที่คุณมีนาบอกว่าเธอชนกับผู้ชายคนหนึ่งและสลับมือถือกัน ในรายงานก็บอกว่ารถของคุณมีนาจอดไว้ในมุมอับ เลยทำให้กล้องวงจรปิดไม่เห็นว่าใครจับตัวเธอไป ส่วนหน้า Convenient. ตาของคนที่สับมือถือกับคุณมีนา เธอก็บอกว่ามันเห็นหน้าไม่ชัด เพราะว่าใส่หูใส่หมวกแล้วก็ใส่แมสอะ ทางตำรวจได้มาตรวจสอบที่นี่ไปรอบหนึ่งแล้ว กล้องวงจรปิดตรงหน้าร้านพัง ไม่พบเบาะแสอะไร ทำไมทุกอย่างมันพอดีไปหมดเลยวะ หรือทุกอย่างมันถูกวางแผนไปหมดแล้ววะ I mean, if he was as good as cleaning up his mess and not leaving any DNA, yeah, he probably planned ahead. เขาต้องรู้ทุกการใช้ชีวิตประจำวันของคุณมีนาทุกอย่าง กูว่ามันต้องมีจุดพลาด หรือมีอะไรที่เหนือความคาดหมาย Not necessarily, but we can hope. หาเบาะแสที่นี่ได้ แกดูสิที่นี่ร้านสวยมากเลยเนาะบรรยากาศก็ดี ก็ต้องสวยสิไม่งั้นจะมีคนมารีวิวกันทุกวันเหรอ ใช่ เมื่อ 3 วันที่แล้วอะนะ ฉันตามรีวิวคนแบบนี้อะที่เขามากินเค้กหน้าไม้ตอนที่เขารีวิวอะ
น่ากินมากเลยแกฉันอยากกินมากเลยวันนี้โชคดีมากเลยที่มาทั How นงั้น coincidental แกถ่ายคอนเทนต์ให้ฉันหน่อยสิฉันอยากรีวิวเหมือนคนอื่นเขาบ้างอะได้เลยจ้าโทรศัพท์มาเลยจ้าเลย ขอโทษนะครับพอดีผมเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนพิเศษมีเรื่องจะถามอะไรพวกคุณหน่อย I just really like coffee, officer. I didn't do anything.หยุดก่อน นี่มันคุณมีนานี่หว่า เฮ้ย คุณมีนาจริงด้วยว่ะ เล่นต่อดิ ตัวที่แอนจะมารีวิวนะคะ ก็คือชีสเค้กหน้าไหม้ที่เป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านค่ะหอมชีสเค้กมากๆเลยค่ะ เฮ้ยหยุด เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ เลื่อนกลับไปดิ เฮ้ย นี่มันผู้ชายใส่ฮู้ดใส่หมวก ใส่แมส Yeah. เหมือนที่คุณมีนาบอกทุกอย่างเลยอะ Okay. Doesn't tell us anything more กูว่ารีบ that we เอา didn't already know. ไปให้สิ่งดีกว่า เพื่อจะได้เบาะแสอะไรมากขึ้น Can he? You เรารีบกลับถ่ายกันเถอะ you really haven't shown us anything that we didn't already know, though. But เสียดาย maybe. นี่ถ้ามันไม่ใส่หมวกใส่แมส Yeah. เราคงได้เห็นหน้ามันชัดๆไปละ Yeah. That. Yeah. ที่จริงมันมีโปรแกรมหนึ่งที่สามารถลงรายละเอียดภาพได้มากกว่านี้ โดยการใช้โปรแกรม Facial Reconstruction จากดวงตาและโครงหน้า แล้วนำข้อมูลทั้งหมดมาเปรียบเทียบในฐาน Database ของเรา เพื่อระบุตัวตนคนร้าย มันก็ลุยเลยดิวะ Why are you yelling at me? แต่ขอเวลาสัก 2-3 วัน เพราะเราต้องรอภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณรอบป่า เพื่อเราจะได้แน่ใจได้ว่าผู้ต้องสงสัยอยู่ในวันที่เกิดเหตุหรือเปล่า แล้วจะทำให้เรามั่นใจว่ามันพาคุณมีนาไปที่ไหน Okay. Okay. Is this Vincenzo? Did I cross into? เป็นหัวหน้าทีมฝ่ายนิติเวชจะมาช่วยงานคดีเรา Okay. Hello, beautiful. ผมเพิ่งแนะนำคุณให้กับลูกทีมของผมไป รอบนี้นี่ทีมของสารวัตรหน้าตาดีกันทุกคนเลยนะคะ มีค่อยสมกับที่เมลิสเนี่ยอดหลับอดนอนหาข้อมูล เบาได้เบานะเมลิส She's me. คดีเก่ายังไม่เคลียร์เลยนะ It's like I'm gonna just put my headphones in and เรา mind ดู my กันดีกว่า business ว่า then. คุณได้ข้อมูลอะไรมาบ้าง เชิญ จากที่ฉันได้เช็คประวัติของเหยื่อทั้ง 3 คนเนี่ย พบว่าหนึ่งในเหยื่อคนหนึ่งเป็นภูมิแพ้ และในปอดของเหยื่อเนี่ย ฉันพบสปอร์ของเชื้อรา ฉันเลยลองไปผ่าอีก2 ศพดู แล้วก็พบว่าในปอดของเหยื่ออีกทั้ง2 ศพเนี่ย มีสปอร์ของเชื้อราเช่นกันค่ะ ฉันเลยคิดว่าสถานที่ที่คนร้ายจับตัวเหยื่อไป น่าจะเป็นที่ที่มีความชื้นสูง เป็นห้องที่ไม่มีอากาศถ่ายเท เลยก่อให้เกิดเชื้อราเป็นจำนวนมากค่ะ ข้อมูลจากผู้ต้องหาบอกว่า เป็นห้องมืด อับชื้นและหายใจไม่ออก เป็นไปได้ไหมครับว่ามันจะเป็นห้องใต้ดิน Could ใช่ be. ได้ ฉันว่ามันก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนเรื่องเสียงตามที่ผู้ต้องหาให้ข้อมูลมา น่าจะสันนิษฐานได้ว่า น่าจะเป็นสถานที่ที่เดียวกันกับที่พบศพ ป่าร้าง ใกล้สนามบิน ส
ส่วนที่เราเนี่ยไม่เจอพวกร่องรอยนิ้วมือหรือสารคัดหลั่งเช่นเหงื่อหรือน้ำลายของคนร้ายที่ติดศพทั้งที่ผู้ต้องสงสัยทั้ง3คนบอกว่าในขณะที่ทรมานเหยื่อเนี่ยคนร้ายก็อยู่ในจุดเกิดเหตุด้วยฉันคิดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะมีความรู้เกี่ยวกับวิธีการทำลายหลักฐานต่างๆค่ะถ้ามีความรู้เรื่องการทำลายหลักฐานและสามารถเข้าถึงข้อมูลอาชญากรได้เป็นไปได้ไหมครับว่าคนร้ายอาจจะอยู่ในหน่วยเดียวกับพวกเรา maybe เพราะเหยื่อทั้ง3ศพเนี่ยเป็นผู้ต้องหาคดีล่วงละเมิดทั้งหมดถ้าดูจากข่าวเนี่ยก็ไม่น่าจะรู้รายละเอียดของเหยื่อนอกจากจะรู้ข้อมูลทุกอย่าง maybe แฟ้มคดีของเราสิงห์ครับเช็คประวัติการเข้าดูแฟ้มคดีของเจ้าหน้าที่ในหน่วยเราทุกนายตรวจสอบดูว่าภายในระยะเวลา1 เดือนมีใครเข้าไปดูแฟ้มคดีของผู้ต้องหาทั้ง3 คนที่เสียชีวิตบ้างได้ครับ The only one who did was you, sir. ที่เหลือแยกย้ายกันไปหาข้อมูลบริเวณใกล้ๆจุดเกิดเหตุมีความเป็นไปได้ว่าฆาตกรจะใช้พื้นที่บริเวณป่าร้างในการกักขังและสังหารเหยื่อครับ She's good. Oh, she even does ตรง investigation นี้เค too. ยเป็นพื้น Okay. ที่ของโรงพยาบาลจิตเวชแต่ว่าปล่อยให้ร้างมานานมากจนหลังๆเนี่ยเป็นที่ซ่องสุมของพวกขี้ยามีการฆาตกรรมแล้วก็มีคนมาฆ่าตัวตายที่นี่คล้ายๆป่าอาโอกิงาฮาระที่ญี่ปุ่นฉันว่าเรารีบไปกันดีกว่าค่ะก่อนที่จะมืดซะก่อนไป เฮ้ยเป็นไรอ่ะผมแค่รู้สึกอะไรบางอย่าง เรารีบไปกันดีกว่าครับ You're not going to share with the class? Okay. Loud noises. นี่คือเสียงจากคำให้การของพยานทั้งMaybe. All they said it was annoying. They didn't really give any other descriptors. I need your visions to come a little sooner, baby. ฝากคุณเมลี่ด้วยหยุดนะหยุดทำไมหยุด I also couldn't help but notice that this person is not wearing gloves. คุณเมลิสเมลิส Okay, well, let's get out of the room. Yes, I couldn't help it that he is not. Just jump over it. The fire hasn't spread that much.
As I said, I couldn't help but notice he's not wearing gloves. So I feel like that was a bad move on his part. There's, you know, fingerprints on the glass. He touched some of those plastic things. Fingerprints there too. Also, we could have just like shot him in the leg or something. Incapacitate him. Yeah, I'm saying incapacitate. Go save your baby. คุณเมลิสหลบไปครับคุณเมลิส Okay. คุณเมลิสรีบขอกำลังเสริมจากหน่วยเลยนะครับ แล้วอยู่ตรงนี้อย่าไปไหน ฮัลโหลแจ้งเหตุด่วน เกิดเพลิงไหม้ที่โรงพยาบาลจิตเวช Ooh, damn. Pow, right in the kisser. Yeah, that'll do it to you. พยาอยู่ไหนวะ I need you to get there faster, baby. Why do y'all have such terrible aim? A, why is y'all's aim so goddamn terrible? B, he was holding his foot after you did your first shot. Why didn't you get closer and shoot again? C, again, that man's not wearing gloves and he had his hands all over you. ฉันกับทีมมาหา Fingerprints, หมอแผน dust fire for เพราะว่าที่นี่ fingerprints. เคยเกิดเหตุคดีฆาตกรรมค่ะ แล้วเหตุการณ์ข้างในเป็นไงบ้างครับ ฉันกับทีมเดินสำรวจในห้องหนึ่งแล้วพบชายชุดดำปาระเบิดขวดเข้ามา ก็เลยเกิดเพลิงไหม้ค่ะ ดาบครับนำกำลังของเราไปตรวจสอบข้างในนะ ครับผม เป็นไงบ้าง อยู่นิ่ง Can we dust that piece of wood for fingerprints? Like, again, he wasn't wearing gloves. ขอบใจ I also don't think that that was, like, the main mastermind behind all this. I feel like ๆ ที that หลั was งถ้ามึง just จะไปจับคนร้าย someone following orders to try มึง and อย่าเสือกไปคนเดียวแบบนี้อีก throw them off the scent. ก็สถานการณ์มันจำเป็นนะกูต้องจับคนร้ายให้ได้ แต่สารวัตรเคยบอกมึงไว้ไม่ใช่เหรอ ว่าอยากอวดเก่ง ลุยเดี่ยวคนเดียวแบบเนี้ย แล้วถ้าเกิดกูไปไม่ทัน มึงรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมึง นี่มึงจะมาแบบมึงห่วงกูโอเวอร์ทำไมวะ I mean, I saw it. You were ถ้ากู dead. โดนมีดแทงตายอ่ะมันก็คือการตัดสินใจของกูมันเกี่ยวอะไรกับมึง Truth. เสร็จแล้วใช่ปะกูไปก่อนนะ เฮ้ย Said, bring your fine ass back here. I'm not done with you. มึงอย่ามาบอกว่ามึงจะตายให้กูได้ยินอีก ไม่ได้อยากจะขัดจังหวะหรอกนะแต่ Then ว่า don't. Go away. สารวัตรเรียกตัวพวกเรากลับหน่วยด่วน ยังไงเนี่ย นี่ ถึงขั้นต้องกระชากคอเสื้อกันเลย Bet your ass he มี did. อะไรที่ฉันไม่รู้ปะ Yes, that one's mine. You can look at all the others. ไม่มีครับ Actually, you can't look at Yai. Or the other two. So there's like one left on the team you can look at. ค่ะ อุ้ย Oh Lord, I thought she was about to get kidnapped. Lord Jesus.
Why are we lingering on her? She gonna get kidnapped. Why are we still lingering on her? กูถาม Okay. มึงจริงๆเหรอเกิดเรื่องเฮี้ยขึ้นที่นั่นวะมึงถึงหงุดหงิดขนาดเนี้ย กูบอกไปแล้วไง นี่มึงเห็นลางสังหรณ์กับไอ้ปิยาแล้วใช่ไหม เออดิ มึงรู้ปะต่อให้กูเห็นลางสังหรณ์ของคนอื่น ถึงกูจะช่วยไม่ได้อะแม่งก็ไม่น่าหงุดหงิดเท่าเห็นลางสังหรณ์ของมัน และเห็นว่ามันต้องตายทำไมวะ Because you love him. ทำไมกูต้องเป็นห่วงแต่มัน Because you ทำ love ไมกูต้อง him. คิดถึงแต่มัน Because you love him. ทำไมกูต้องกลัวมันตายด้วยวะ Because you love him. มึงกลัวมันตายขนาดนั้นเลยเหรอวะ Yeah, sexy daddy. There are conversations to be had. จะไปไหนกันครับ เรากำลังจะไปทาน ถ้าหาไปต้อยนะ มันหนีงานได้หรอก Of course he wouldn't have, นี่แสดง baby. ว่าคนร้ายเป็นคนในจริง ๆ ด้วย มันถึงได้รู้ว่าแกกับไอ้ทาน พาคุณเมย์ไปตรวจหาหลักฐานที่เกิดเหตุ เดี๋ยวคงได้รู้ เพราะกูได้มีดจากคนร้ายที่ทำร้ายกูมาแล้ว Okay, well, good. It was the chief. รู้หรือยังครับ ว่าใครเป็นคนร้ายตัวจริง บนอาวุธของคนร้ายที่ได้มา ไม่พบรอยนิ้ว Lies. Liza Minnelli. มันจะเป็นไปได้ยังไงครับ มันใช้มีดเล่มนั้นสู้กับผม แล้วมันก็ไม่ได้ใส่ถุงมือด้วย ฝ่ายนิติเวชตรวจผิดหรือเปล่า ฝ่ายนิติเวชยืนยันว่าตรวจสอบหลายรอบแล้ว แต่ก็ไม่พบร่องรอยนิ้วมือใด Liza Minnelli. Who we protecting? I don't trust that look on that one's face. สารวัตรครับ ผมว่าบ้านร้างหลังนั้นต้องเป็นที่เกิดเหตุแน่ๆเลยครับ ผมว่าเราไปตรวจสอบกันดีกว่าครับ ๆ ไม่ได้ บ้านมันซุดหลังจากเกิดไฟไหม้ ถ้าเข้าไปหาห้องใต้ดินตอนนี้มันจะอันตรายเกินไป รอเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบก่อน สารวัตร Who we protecting? It's the inspector. เราเหลือเวลาแค่ 4 วันนะเว้ย เราไม่รู้ว่ามันจะจับใครมาทำอะไรแบบนี้หรือเปล่า เราต้องไปตรวจที่นั่น และจับคนร้ายให้ได้ But don't forget, he said the commanding officer's word is law. That was day one. นี่กลับแล้ว เฮ้ยรอแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บเฮ้ย พี่พยา เฮ้ยดาว I don't know why we did this whole slow motion walk up with her. I'm like, Lord, she coming to kill จาก him? ฝรั่งเศสตั้งเมื่อไหร่เนี่ย กลับมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแต่ว่าเห็นว่าพี่เพิ่งเปลี่ยนงานใหม่คิดว่าคงยุ่งๆเลยไม่อยากกวนอะแต่ว่าวันนี้นัดเพื่อนไว้แถวนี้พอดีเลยกะจะมาเซอร์ไพรส์ซะหน่อย แต่ไม่คิดว่าจะโดนเซอร์ไพรส์กว่า เซอร์ไพรส์อะไร ก็นี่ไงเจ็บตัวขนาดนี้ถ้าคุณย่าเห็นนะโดนบ่นยาวแน่ ดาวพี่ขอร้อง อย่าบอกเรื่องนี้กับคุณย่าเด็ดขาดนะ ได้ไหม คุณย่า เฮ้ย อย่ามาแกล้งพี่ พี่ยอมหมดทุกอย่าง อย่าฟ้องคุณย่านะ ขอร้อง I mean, if you go home, Grandma gonna see it. ดูพี่นี่นะ เหมือนเดิมตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว แล้วนี่ยังฝันร้ายอยู่ปะเนี่ย ฝันร้ายเหรอ ก็ยังฝันอยู่นะ แต่ช่วงนี้พี่ฝันแปลกๆว่ะ เหมือนภาพที่พี่ฝันมันเห็นบ่อยขึ้นอ่ะ บางครั้งตื่นมาก็ยังเห็นอยู่เลย นี่พี่ยังฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นอยู่เหรอ ดาว่านะ พี่ลองไปหาหมอดูเถอะ I don't know that the doctor can help. ครับ ถ่ายรูปให้คุณย่าดูดีกว่าสักรูปนิดนึง พี่พี่ว่าใครวะพี่ หน้าคุ้นๆปะ อยากชอบแกล้งพี่แล้วกัน ชอบแกล้งพี่ Lord. กูว่าคุ้นเหมือนกัน The veins in these arms. Yeah, Jesus. ไอ้ที่
ยาเมื่อวานไงแฟนมันหรอสิหวานกันขนาดเนี้ยหวานกันเชียวใช่เหรอ Yes, like I swear to God, if y'all don't shut the fuck up, I've already shipped him with my brother. Lord, that is a fine ass man. Oh. No, it just hurts to see you with a shirt on. Nipples. อ้าวคุณหมอชโลธรสวัสดีครับนี่เลิกงานกันแล้วเหรอ Hey, doctor. ครับอ๋อเดี๋ยวจะมารับไปทานไปใช่ไหมครับใช่ครับผมมารับทานกลับบ้านครับโอเคครับงั้นกลับกันนะเว้ยเจอกันน้อง เจอกัน ครับ เดินครับนี่ทานยังเหลืออะไรให้เคลียร์อีกหรือเปล่า ไม่มีแล้วครับ แล้วหิวไหม หิวครับ You have no idea, ถ้าอย่า doctor. งนั้นเนี่ยเราหาอะไรกินกันก่อนกลับบ้านดีไหม Yes, doctor. ได้ครับ Also, doctor, you the one who threw the Molotov cocktail? I'm suspicious of everybody. ดาว เดี๋ยวพี่มานะ ไปไหนอะ Please don't leave her. I feel like she's liable to be the next victim kidnapped. จะไปไหนกันครับ เรากำลังจะไปทานข้าวกันมีอะไรหรือเปล่าครับ พี่พยา งั้นเดี๋ยวกลับก่อนนะ โอเค กลับมาให้ดีนะดาว เจอกัน โอเค สวัสดีนะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย Can I come แฟ to นคุณ dinner นี่น่า too? รักดีนะครับ ดูเหมาะสมกับคุณมากเลย เขาอ๋อ คนนี้นี่เอง ที่ชอบโทรมา Will you guys let me talk? Also, will you talk faster? ไปกันดีกว่าครับพี่หมอเดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่าจะไปกินข้าวใช่ไหมครับ ผมหิวพอดี I am famished. I haven't eaten in days. ได้สิครับ พี่หมอ ไม่เห็นเป็นไรเลยทาน ไปกินกันหลายๆคนจะได้สนุก อีกอย่างเขาดูมีเรื่องอยากคุยกับพี่นะ ใช่ Huh? อ้าว Yeah. แล้วรถมึงอ่ะทำไมอ่ะ วันนี้กูอยากนั่งรถยนต์ ไปกันเลยไหมครับ ไปทาน ไอ้แมงกะพรุนไฟ Mm-hmm. เห็นว่าตอนนี้หน่วยของพวกคุณกำลังตามสืบคดีฆาตกรที่ฆ่าหันอวัยวะเพศอยู่ ตอนนี้คดีไปถึงไหนแล้วครับ เราเกือบได้ตัวผู้ต้องหาแล้วครับพี่หมอ That's classified information, ขอ doctor. โทษนะฮะ มันเป็นความลับของทางราชการ Yes. คนอื่นไม่จำเป็นต้องรู้ Yes. มันจะทำให้รูปคดีเสียนะครับ I mean, it's just a fact. Not just because he's jealous and trying to show. It's a ยังไงผม fact. ก็ขอให้ตามจับคนร้ายได้เร็วที่สุดนะครับ คดีนี้กำลังเป็นที่สนใจของสังคมลำบากแย่เลยนะครับ ต้องมาเจอคดีที่พลาดไม่ได้ตั้งแต่เริ่มงานเลย ขอบคุณครับพี่หมอไม่ทางมันเป็นง่อยนะตักเองไม่เป็นหรอวะ Lord, the jealousy is rich. ถ้ามึงไม่โอเคที่จะมากินข้าวกับกูแล้วก็พี่หมอเนี่ย มึงกลับไปได้ This is the way we eat. If you don't like the way we eat, you don't have to eat with us. ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ คุณน่าจะหัวเสียเรื่องคดีที่กำลังตามสืบอยู่ Sure. ถ้ามีอะไรที่ผมช่วยได้ ผมยินดีนะครับ ผมว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ผมด้วยนะครับ คนร้ายน่าจะมีสภาวะจิตใจที่ไม่ปกติ เข้าข่ายสคิสโซฟรีเนีย กลุ่มอาการหลงเชื่อผิด มีความผิดปกติทาง The culprit could. They could also have a lot of other things. It could be anything. Where are you getting? อาการพวกนี้เขาอาจจะไม่รู้ตัว แต่ถูกกระตุ้นซ้ำๆจนกลายเป็นอาการ Like, why are you making that specific diagnosis, doctor? What do you know? คุณเช็คตัวเองไว้ตั้งแต่เนิ่นๆก็ดีนะครับคุณพยา คุณหมายความว่ายังไง ก็อาการที่ชอบฝันเห็นอะไรแปลกๆ ฝันเห็นวิญญาณ หูแว่ว อาการที่คิดว่ามีบางสิ่งเกิดขึ้น ทั้งๆที่ความเป็นจริงไม่มีอะไรเหล่านั้นเกิดขึ้นเลย เห็นภาพหลอน เข้าข่ายอาการหลอนประสาท อ
อาการพวกนี้ถ้าไม่ได้รับการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย mental disorder or magic อาจส่ง it could be magic sir doctor รวมถึงการงานที่คุณกำลังทำอยู่นะครับคือทานเองเขาก็มีประวัติกระทบกระเทือนทางจิตใจผมแค่เป็นกังวลเวลาที่คุณสองคนต้องร่วมงานกันไอ้ทานแล้วเรื่องผมให้คุณฟัง he tells me everything oh child the rage in his eyes oh พยามึงจะไปไหนพยาเกิดอะไรขึ้นครับ it's like girl what did I miss like look I left he know what he doing I don't trust you doctor แรงตกมาไว้พี่ใหญ่โอ้ยช่วยกูหน่อย2 ทีไปมางี้ไอ้ฐานมาอีกทีเดียว yes I mean you've been saying one more for the last 15 reps praise Jesus oh he said I'm a fight today I'm gonna box the fuck out of this มันเป็นเหี้ยมันวะ I don't know they both have a tendency of not talking to each other about what's wrong oh god that bicep Jesus พยา he is not having a good day he is กูเรียกมึงไม่ได้ยินเหรอวะ he is unleashing มึงเป็นอะไรของมึงเป็นอะไรวะมึงเป็นอะไร ooh เฮ้ยมึงทำนี้ได้ไงวะมึงทำนี้ได้ไงเฮ้ยมึงทำนี้ได้ไงเป็นเหี้ยกันเนี่ยไงวะทำเหี้ยอะไรมึงคิดบ้ามากใช่ไหมถึงบอกเรื่องความฝันกูให้หมอฟังอะฝันเหี้ยเลยวะ don't worry about it none of your business พี่เขาปลาขลำแล้วปลาขลำแล้ว meet my friends สารวัตรทำประชุมด่วน anytime I meet a new man hurry guys I found the genitals อวัยวะเพศชายจำนวน3 ขวดบริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนี้เมลิสกับวิทย์กำลังเอาหลักฐานที่พบไปตรวจสอบดูเพื่อหาร่องรอยเพื่อจะทำให้เรารู้ว่าใครเป็นคนทำและยังพบกลุ่มผู้หญิงที่เคยเป็นเหยื่อคดีข่มขืนมาประท้วงเรียกร้องอยู่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้มีการตัดสินลงโทษประหารชีวิตนักโทษคดีข่มขืนทั้งหมดโดยไม่ได้รับการยกโทษและปล่อยตัวจากรายงานการสอบสวนของผู้หญิงกลุ่มนี้ทุกคนได้รับข้อความและคลิปการทรมานของผู้ตายทั้ง3 คนเลยทำให้ทุกคนเรียกร้องให้มีการลงโทษเกิดขึ้นนี่มันคิดจะดึงมือคนที่เคยตกเป็นเหยื่อมาปั่นทุกอย่างใช่ไหมครับมันเป็นใครวะผมรู้แล้วใครคือฆาตกร okay นี่คือภาพของคนร้ายที่ได้จากร้านกาแฟและตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นคนบงการฆ่าเหยื่อทั้งหมดครับซึ่งผมได้ใช้ AI ในการคำนวณความน่าจะเป็นของโครงหน้าต่างๆแล้วมาเปรียบเทียบกับผู้ต้องสงสัยซึ่งผลปรากฏว่าเราได้ผู้ต้องสงสัยมาแล้ว1 คนซึ่งตรงกับภาพในกล้องวงจรปิดที่เราได้รวบรวมมาจากบริเวณใกล้ๆป่าหลางที่พบศพของทั้ he งหมด look cute I like his ears ผู้ชายใส่หมวกแบบนี้และก็รถไม่มีป้ายทะเบียนผู้ชายในรูปคือใครเขาชื่อนรงค์เป็นเจ้าหน้าที่ทางนิติเวช ใช่จากการตรวจสอบประวัติพบว่าช่วง1 เดือนที่ผ่านมานรงค์ได้มีการเข้าไปดูแฟ้มเอกสารข้อมูลต่างๆของสำนักงานตำรวจโดยเฉพาะคดีข่มขืนซึ่งตรงกับคดีที่ผู้ต้องหาถูกฆ่าตาย okay feels a little too easily solved right now นรงค์ก็คือฆาตกรตัวจริง but we've probably got other cases to potentially solve in this series so maybe we are close to solving this one เพราะน้องสาวของคุณณรงค์ถูกข่มขืนและฆ่าตัวตายแล้วคนที่ข่มขืนน้องเขาก็เล่าจากคดีนี้ซึ่งมันคล้ายกับผู้ต้องหาที่เสียชีวิตไปทั้ง2 ใน 3
ยังรอดจากคดีนี้อีก สารวัตร ถ้ามีหลักฐานมากมายขนาดเนี้ยผมว่าเราก็ไม่บุกจับเขาเลยดีกว่าครับก่อนที่มันจะหนี ใช่ครับสารวัตร เห็นด้วยครับ เห็นด้วย I don't know. Inspector seems hesitant. What do you know about him? Is he your brother? มึงเห็นอะไร Oh, back tattoos though. สิงห์แกมีหน้าคนร้ายที่ทำร้ายน้องสาวนรงค์ไหม มี นี่ไง ผู้ต้องหาชื่อทรงยศ นรงค์ไม่ได้หนี แต่มันกำลังไปจัดการเหยื่อรายสุดท้ายของมัน คือทรงยศ How do we know it's his last victim? Episodes. Okay, so I mean, right now, as of me watching, we're a third of the way through the series. I think episode 6 came out a couple days ago, so we're about halfway through the series right now. So I don't know, because again, there's so much just happening in this series. The storylines can go so many places, but at times it feels almost like a kind of like a standard police drama that, you know, I'm accustomed to watching on TV, where like a couple episodes might have like a particular case that we're working on or whatnot, but you know, it's not a consistent, you know, through line the entire time. Like, it's okay, here's the case of the week, blah blah blah, and then there's this overarching whatever with the main characters, but like each case that we're dealing with each episode tends to be different, or we might, you know, one particular case might last a couple of episodes or something like that. So I don't know if that's what we're doing here, because it feels like the pieces for this particular case we're working on are falling into place very quickly. But also, this is just their first case. We still have the whole, hey, what about the trainer guy that died, we found washed up on the beach 2 episodes ago? We still got that thing we got to deal with, and who knows, maybe they're going to have a bunch of other cases. So maybe we are wrapping up this particular case now, or next episode, and then we're going to move on to some other cases we're going to introduce while still dabbling with the whole past life connection to the present and the connection between Paya and Tarn, and don't know, but it's fascinating nonetheless. So where do I even start? Well, there were an abundance of nipples that took place in this episode, which is always a beautiful thing. There was, you know, the fantasy scene that Tarn was having in his dreams, which led to, well, let's back up. So they're you know, they got their assignments, they're doing this investigation, and you know, they're like, okay, well, I'm splitting you up into teams. You guys look at the interviews, forensics, blah blah blah. You guys go find the CCTV stuff and, you know, see if we can find a culprit or something, blah blah blah. But so Yai normally was going to take Tarn home, but Yai's wife called and was like, I want to eat you. And I'm like, girl, same. Oh, I do not blame you, girl. Oh, I do not blame you, because that man is fine. And you guys let me know last episode in the comment section that the actress who played his wife is, I think, a well-known Thai trans woman. Absolutely beautiful. So I love the representation. I love seeing it. And I wish that we could get more of that in some of the dramas that I react to, but I love seeing it. Love seeing the representation. And I hope we get to see more of her character, because like I said last episode, I really enjoy just her characterizations and her interactions with the other characters. But yes, she called him up and basically said, I want you to come home, turn over, bend over, and I'm gonna eat that. She didn't use those words. I'm self-insert. She's my character self-insertion, you know, things I might have said, things I might have thought. But so he was excited to get home. He's like, you know what, Tarn, I gotta go. Here, Paya, you take his ass home.
Tarn did not want to go with Paya because he's still had unresolved issues from their interactions last episode. And Paya keeps like, hey, nope, come on, I'll take you home. Let's go to dinner. I'll take you home, blah, blah, blah. Eventually they go to dinner. And, it all seems well and good-ish, kind of flirting a little bit, as they tend to do. And then Tarn's like, I gotta go to the bathroom. And when he gets up, he bumps into this older woman who grabs him by the arm. And all of a sudden he gets this, like, flash. And then she's like, just starts spilling out all of this predictory information, same stuff the abbot's been telling him all these years, but started telling him all the stuff like the abbot told you this, and your life was supposed to be ended a long time ago, but your parents sacrificed themselves or sent you to the blah blah blahs to hopefully change your destiny. This, and I'm like, who are you? Who are you? Who are you, and how are you getting this information? Is it actually the woman talking? Is it just the snake bracelet that they kept focusing in on? Or does that snake bracelet give her the power to transform? Because after she talked to both of them, we saw her pull her Beauty and the Beast enchantress moment, like, okay, now I'm a glamazon on the runway, and let me just go ahead and strut down the street now. Like, I don't know. Who is she? Is she in some way, shape, or form related to the mermaid that keeps trying to drown Paya? I don't know. I don't know who she is. It just brings up more questions. The series always leaves with so many damn questions. Who are you? How do you know all this information? How does everybody in the series seem to know that he's got this past life connection with Paya, and that he's got to look out for people he's hurt in his past life because they're nearby and they're coming to take his life or something along those lines? I'm like, how do you know? And then she talks to Paya like, make sure you don't let anyone take him away because I don't even remember what reason. I don't even know that they gave a reason. But people keep telling Tarn that he needs to give his life to protect Paya. He needs to watch out for people he's harmed in his past life. And hopefully he'll be able to, release some of his karmic debt. And then they keep telling Paya, hey, don't let this man go. Make sure you stay around him. Keep him safe, blah, blah, blah. And I'm like, how do you guys know? Where are you getting your information? How are you so certain that they have this connection? How are you so certain that by doing this, their connection is going to, or his karmic debt is going to be paid, or what? Like, the abbot, this lady, they're all speaking with such certainty that this is what you need to do. And I'm like, how do you know? Who are you? How do you know? Where are you getting your information? I have questions. I want answers to these questions. No one has given me answers, but it's okay. So that lady kind of put a little fear into Tarn, and also kind of put a little fear into Paya. But, it's fine. So Paya continued to take Tarn home, and then, I guess he was worried about him a little bit, so he made up a lie. My bike's not working, so I gotta sleep here, blah, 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 blah. And we had some flirtatiousness. We had some pantslessness, which we always enjoy. We had a couple, like, frames where we're just close up, just staring at his bulge. I'm like, thank you. Thank you, Saint. Thank you, producers. I thank you for your services. And yeah, then we had the dream sequence with all of the nipples and the wetness and the kissing and the flipping around in the shower and pressing up against him and Lord. Again, like I said last episode, I cannot wait for when they actually really, really kiss and embrace each other for real. Not just in a fantasy, but for real in a romantic sense, because I'm like, it's just going to be fire. I can feel it, because they've just got this bubbling chemistry between them. But yeah, there was all that. And then we got to see who the true villain of the series was. The damn censorship bar. God. Ruining everybody's good time. My God. I've never seen villainy of that level in my life. But
yeah, so he wakes up from his dream, and he goes and stares at Paya's crotch, puts a pillow over it, and then he goes back to bed, and then he starts making breakfast the next morning, and then he starts reminiscing and rubbing on his chesticles, and his hand starts drifting down. I'm like, baby, I need you to focus on the meat in the pan, not the one in your pants, please. I mean, you can focus on that too, but make sure this one doesn't burn first. And then they start having this playfully flirtatious exchange about egg yolks, and he likes it raw, and this, that, the other. I'm like, y'all need to calm down, sirs. I need y'all to calm down, because y'all are doing the most right now. Also, keep going. And then he squirts ketchup on him, and he has to take off his pants. I'm like, these are all beautiful moments. I love this. We need more of this in the show. Why is this not the entire show? Just them running around pantsless. Why do we keep putting these men in clothes? Like, it's a crime, honestly. But then they go to the coffee shop. They meet up with Yai. Fun interactions. Yai's like, oh, why are y'all together? Oh, he slept. Meanwhile, they're trying to investigate the CCTV. They came up clean. There wasn't really anything that they could use, but then they overheard a couple girls talking about watching someone doing a live stream or whatever, reviewing a couple days prior. And then they started going through all these live streams, and eventually they came across this one where they found one of the girls who was one of the victims, or one of the people who was kidnapped. Found her in the background bumping into this alleged person, where their phones got mixed up, this, that, the other. And they're like, okay, let's take this to the headquarters and see if they can do anything with this. I'm like, I don't know what they can do with this, because it's not really a helpful shot, but okay. TV magic. They're like, we can use AI to generate. And I'm like, I don't know that I would completely trust an AI generated face based off of a blurry Facebook Live video that I had to zoom in, that probably had like 3 pixels worth of resolution at that point, that I had to zoom in to get his facial features. But whatever, it's TV. So we're using the AI technology on this Facebook Live video, which, if you've seen a Facebook video, the resolution is not great. Facebook compresses videos to hell and back. You think YouTube compresses Facebook? Oh my God. Have you tried to download a video off of Facebook? You might have uploaded it in the most high quality 17K, but you tried and re-download it and it is like 360 pixels. So I'm like, there ain't no damn resolution on this video that you're going to be able to zoom in and get any features. But again, it's TV, so we'll go along for the ride. So they're able to use their AI to like reassemble his face, but it's going to take a couple days. I'm like, okay, fine. In the meantime, here's this new forensic person, not new, but new to us. And she'll be joining the team, and she's pretty and sassy, and I love her, and she's fantastic. I pray nothing bad happens to her, because we don't have an abundance of female consistent female characters. We seem to have like them pop in for like 5 minutes in an episode and like vanish. Like Paya's got his sister who popped in, then he's got his grandmother who popped in, and then we've got this other girl who popped in for like 30 seconds, and this other person, and like we got girls popping in left and right, but like none of them like staying consistently. So hopefully she will be around for a while and nothing happens to her, because I like her. But yeah, she just goes straight to work. She's like, we did an autopsy and we found this fungus, blah, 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 da, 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 da. They're like, oh, could it be here? And like, yeah, let's go investigate. So they go to this old abandoned asylum place or whatever, and they start to investigate. Tarn starts getting his visions. It'd be helpful if these visions came maybe 30 seconds earlier instead of like right before. Like, to me, I'm like, this vision is not helpful. If you're going to give me this vision a second before it happens, just let it happen, because there's nothing I can do about the vision at this point in time. Like, he has a vision that someone's going to throw a cocktail. He's like, oh my God, turns around, boom. Like whoever's giving me these visions, please have better timing. Like, I feel like I'm watching Charmed, and whenever Phoebe would get her premonitions from time to time, especially earlier on, where it's like, these premonitions are not helpful. I don't know what I'm supposed to do with this shit. Like, please give me something I can use. But yeah, so they had he threw the Molotov cocktail and it set fire to the building.
Paya went after him. Tarn was trying to take care of her. She was shaken, but eventually she came to and like, okay, let's get out of here. And they were just like barricaded by the fire. I'm like, okay, I need y'all to figure a way out of here. But eventually he saw another premonition that Paya was going to get stabbed. He's like, oh no, I got to save my man. So I don't know, make the fire disappear or, you know, whatever. So he found a chair and he knocked out a window or something and they escaped. And eventually he found where Paya was and saved him from being killed. Like I said in that scene, Tarn has a shitty shot. I don't know why when Tarn shot him and Paya tripped him and then grabbed him by the foot, Tarn didn't take another shot. Like, why he didn't approach, get closer. Like, he just kind of stood there and watched it happen and did nothing, and then the guy ran away. I'm like, we could have done something. Again, this guy was not wearing gloves, which I'm like, this is not a smart idea. If you are, in fact, the person who was kidnapping all these other, if you are the mastermind behind all this and you've been so methodical and this, that, the other, it doesn't make sense to me that you would show up to this place and handle these materials without wearing gloves. Like, I could understand being unprepared, this, that, the other, but you're trying to not get caught. I feel like gloves are baseline. Like, if he's part of the special unit or part of the police department, he's part of the forensics department, I feel like gloves are something you just carry around with you at all times. You just have them in your glove compartment. That's why it's a glove compartment, because you keep your gloves there. Like, I feel like him just running around aimlessly, touching all the stuff in the building, throwing the bottle, grabbing his knife, leaving the knife behind. Like, even though he was able to, I guess he was part of the forensics team doing the analyzation, probably able to wipe off the knife beforehand. Still, that feels like an unnecessary risk to take, when you could have just put on some damn gloves. But whatever. He went out there gloveless and left behind his knife. And, you know, Paya saved Tarn and gave him this whole, read him the riot act. Don't you ever let me hear you talk about being dead again. Fast forward to them back in the precinct with Tarn talking to Yai about the dreams and how he keeps getting so frustrated. And, you know, he's never gotten so worked up about anyone he's had these dreams about before, or these visions about before. Why is he getting so worked up about Paya? And meanwhile, Paya was not necessarily eavesdropping, but he was eavesdropping. He overheard everything. And, you know, I think he's trying to make some connection. Like, there's a lot of connections and conversations that need to be had, but we're still only on episode 4. We're still very early in the series. There's still a lot to explore about their relationship. Then we met, again, Paya's friend. Don't really know what she is to him outside of a friend, but she seems to have been in the picture long enough to know that he's had bad dreams ever since he was a kid. So we met her a little bit. We got to meet Dr. Cutie Boy again, who's out here playing games. He knows exactly what he's doing. Just like when he was taking care of Tarn when he was drunk and on the video call, and, you know, just looking directly at the phone and then pretending like he didn't see anything. He knows exactly what he's doing. So when he was talking to Paya at the table once Tarn excused himself, and he knows exactly what he's doing. He knows what he's saying. He knows that this is going to set Paya off, and Paya's just feeding right into it. So Paya was pissed off for pretty much the rest of the episode. He went to work out the next day, and, you know, he is punching the hell out of this punching bag, and then, you know, Tarn goes to investigate what's going on, what's wrong with you, and he starts laying in on Tarn. He's like, how dare you tell him about me? You think I'm crazy, don't you? Blah, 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 blah. And it's like, I can see why he's upset, because I don't need people spreading my personal business to anyone else. Like, even though this might be your trusted friend, he might be your lifelong trusted friend, and yes, he's a doctor, blah, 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 blah. I don't fucking know this man. I don't know this man, so why does this man know me? Why is my name in this man's mouth when I don't know this man from Adam? I would be livid too. Keep my personal business, whether it's a medical thing, a mental thing, blah, blah, blah.
fucking care. Keep my personal business out of this man's mouth. He and I are not besties. He and I don't know each other. We are not acquainted. It's different if, like, hey, we were lifelong friends and like we've been in this relationship. You and I have been in this relationship for years and years and years, and you know, you're just consulting him as a friend, blah blah. Okay, fine. We're well established. We know each other, blah blah blah. But I don't know him. Why does he know about my dreams? And then he's going to sit here and start trying to clock me, talking about I might have some mental disorder also. It just feels a little strange to me that this doctor would pull this one mental illness out. He's like, oh, this patient or this person, this suspect might have schizophrenia, so you better be careful. And he's going so deep into schizophrenia, this, that, the other, and some of the signs. And I'm like, where did that come from, doctor? What are you basing this on? Where are you getting this information? Why? If you're just getting information from the news, like, what exactly, why is that the only diagnosis you're making? And like I just have lots of questions. I have lots of questions about a lot of things in this series. But yeah, it's like, Doctor knows exactly what he's doing, and I don't trust him right now. I have trust issues with a lot of characters in this series right now. But yeah, Doctor's high up on that non-trusting list. But anyway, the fight got broken up because they found the genitals. The guy came running through. He's like, guys, we found the genitals. I'm like, this feels so reminiscent of Topher in his 20s. I remember dating. Lord. It's like, guys, I got the genitals. I got them. He sent me the dick pics. I got them. Memories. Anyway, yeah, so they're running whatever tests, and then they use whatever other information they had to pinpoint who the suspect might be. And now Tarn got another vision. It's like, okay, he's going after his last victim. How do we know it's his last victim? How do we know it's not just another victim? Don't know, but we're set up in a very suspenseful place. So that was this episode. Honestly, I only have 2 more episodes and I'll be all caught up, so I might just binge it tonight because I don't work tomorrow. Tomorrow I plan to just do another recording session and hopefully get a lot of stuff done. So I might just binge this through tonight so that this is off of my mental list, and then I can focus on some of the other things I wanted to look at. We'll see. I'm definitely looking at the next episode though, so I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah.
together, there's nothing